Andrew Holness, mi ask yuh a question. Yuh nuh see seh utility company dem out yah a tear down poor people? Yuh nuh see seh Lime and Digicel a tear down poor people? Yuh nuh see seh NCB and di rest a bank dem a kill off poor people? Yuh nuh see seh man dem out yah a extort wi, a kill wi off as poor people? Yuh nuh see none a dem something deh, though. But yuh can find time fi yuh and man a fight over bush, over forest, over wood. Yuh nuh see seh unu nuh have nothing fi do? Unu have time a fight over board. When di people dem out yah dead off, pay extortion. Man a mek one 50,000 a week and fi a pay 50,000 inna extortion. Man cyaan walk pon road come from work, man juk yuh down, tek weh yuh money from yuh, kill yuh. Yuh tell wi seh wi can sleep wid di window open and wi door open. Weh dat deh? Nothing. But yuh can find time fi go war man over board like yuh a beaver or termite or duck ants. If di people dem can prove to yuh seh a fi dem land, why unu nuh just come together as decent, civilized people and sort it out? Di last time mi hear yuh a call di people dem rebel. Di rebel a di man dem out yah weh wi goat cyaan tan a nyam grass. Di rebel a di man dem weh yuh back door cyaan tan pon yuh house. Di rebel a di man dem weh yuh cyaan get pay and walk go home in peace. A dem deh people a rebel. If dem up deh and dem nah gi no problem, leave di people dem alone. Whole a unu Jamaican people, unu come like unu nuh see wah a gwaan. And when nobody come yah come talk bout Andrew Holness, him send police come a yuh yard come beat yuh or intimidate yuh. Andrew Holness, yuh fi gwaan weh yuh a go now, man. Yuh nuh love Jamaican people. Yuh nuh love poor people. And yuh a so go done seh, just when yuh deh come, "Love Andrew alone. Love Andrew. Andrew a best." Unu nuh see wah a gwaan.